Sì, capito chi è il soggetto iniziale della... Ah, no, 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 è impossibile, è impossibile, perché doma... Sì, che non ci sia più la 3 è vero, ma che dalla Serie B vadano direttamente in A2 non mi risulta strano. La so adesso. Sì, appunto. Esatto, facendo retrocedere tra l'altro gente della 3 alla Serie B, cioè, boh. Ma soprattutto nel femminile, però fa strano. Sì. E io ti ho già mandato la Delser stamattina. E... Sì, sì, stamattina. Sì, allora Codroipo ha vinto contro... ha vinto, un messaggio, Codroipo è terzo, sì. E adesso stanno giocando la finalissima. Sì, sì. D'accordo, ci sentiamo dopo. Ciao, ciao. chê roba lì. Eh? Si sentiva. Altro reclamo. Altro reclamo. Pronto? Sono parole sue. Sturme da 11, sì, quella rossa di capelli. Sì, sì, no, il mio è il 12 e Sturme è il 10. Ciao. Dai, raga! Dai, Gavio! Dai, Raul! Dai, Davide! Bravo, bravo, Lori. Dai!